Dari Jorong Koto Tuo. Sekali lagi kami panggil Sembilan dari Jorong Koto Tuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo, pangalaman ambo judulnyo Anak Kamba. Sikuak jantan, nan tuo jantan, nan ketek batino. Jaraknyo cuma 1 jam. Lalok kito lai yo, Nak. Oi, anak kamba, Nak. Lalok wak lai sayang. Bunda kok kulitak pado anak. Amak buek susu. Satangah tabuang surang. Kalau dak cukuik dek susu amak yo, Nak, eh. Iko lorok, eh. Ini sayang amak, Nak. Wak Patiah. Wak Patiah, Indo Wadi lah. Yo, Indo Wadi. Wak Patiah, Indo Kakak. Indo Kakak lah. Indo Amak, yo Amak. Wak Patiah, Indo Bapak, yo Bapak. Yo, yo, makan, Amak, eh. Ah, yo, yo. Kok lah gadang kau nai, lah barahasil kau mancari nah. Karano lah induak jo bapo jo abang nai, kok lai ado pitih. Gak 25 pia nah, nan ka diagiah ka amak jo ka apak nak. Dapek pambali boreh gak saliter nai. Lo, la, la, lo, lo. Tidulah buai. Lo, lo, la sayang beyena. Lo, la, la, sayang. Tidulah buai. Alah gadang, nak. Lah pandai bajalan, nak. Capeklah, nak. Pandai bajalan lai. Buliah kito ka surau. Pai mangaji. Bisuak ka sakolah lai. Ka sakolah kito. Amak antan ka surau lah. Mak sorang. Iya, iya, lah, sayang. Lah, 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 nak. Tidur, babuai. Lo, lo, la, sayang, eh, lo, lo, la, sayang. Tidur babuai. Neh, nak. Lah, kami dah, mak, dah duduk sana. Eh, tidur lah, mak, tidur lah, mak. Bujang, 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 bujang. Leh, dah topi kosak, eh.